L'erreur humaine. Envoûté par les ondes aveuglantes du zénith, mes doigts frêles et craquelés glissaient lentement derrière le parapet. Déjà ma tête roulait contre le rebord en parcourant mes os d'un abandon silencieux. L'envers et le dedans, d'un commun accord, dévastaient mes pupilles vides et révulsées. Rien, bientôt, ne serait plus. La rue bruyante et chaude de cet après-midi caniculaire serait mon linceul. Parfois, projetant leurs échos étirés, des moteurs fétides remontaient l'espace en sanglots crissants pour arracher les quelques restes de mon moi. Tout dans ce temps dilaté m'absorbait, l'ineffable infini, la légère brise pudique qui voilait mes dernières pensées. Sporadiquement, dans cette demeure vide, je sentais s'allumer en moi les quelques lueurs d'une existence qui fut inlassablement nocturne. Le récit d'une fin qui n'a jamais été qu'un désert transpercé çà et là d'éclats oniriques, d'illusions sanguinaires et suintantes d'un cœur naïf et sincère. J'allais vers l'asphalte abîmé avec un étonnement détendu, comme si mon posthume était encore là-haut, dansant sur le toit du vieil HLM. Qui pleure sur mon épaule? L'hypocrite parfum de mon ancienne vie agitant son mouchoir blanc, vers là, ma chair tordue à vif qui valsait son ultime coup de dé. Pas d'adieu, pas de ressentiment, rien que moins que moi, l'être en n'a rien oublié. Retrouvé, retourné, depuis ma chute nouvelle vers l'inconnu. Non pas l'anonyme, mais vers le hurlement tenu d'un souffle qui me transperce maintenant, comme l'évidence du désordre que j'ai toujours été, caché par la vomissure des cadavres, l'absence mutilant les têtes-cœurs. Oh la beauté de cet abstrait tournoyant, j'aimerais vous l'offrir comme mon ultime éjac, mais les mots glissent, s'abattent comme la foudre puis s'évaporent. Ma peau qui s'asperge sous les coups de cette fosse urbaine, contre ce faux ciel en trompe-l'œil, elle coule, s'échauffe par divisions envolées en millions de pores tempétueux. C'est un mirage, un nuage qui s'égrène sur l'inconscience des démons, des joyaux étincelants pour un oui sur la brume, le trou damné pour un non. L'issue, où est l'issue? Un synapse tressaille, parce qu'à jamais, pas de secours. L'insoutenable urbaine qui m'étreint avec la douceur d'une tombe, je la câline, j'en pense les courbes irraisonnées. Par ces anagrammes du néant, mes battements d'équinoxe. Il est trop tard pour les questions. De toute façon, même les réponses se sont tirées. Me reste que le sang, l'essence exquise des au-delà. À boire, qu'on désaltère l'éternel, lui qui m'attend en bas si aride. Injonction, cri et filet de bave, c'est ce qui vient du fond noir mécanique, gazeux, pollué d'envoûtement. Faut absoudre les tromperies. Plus de peur, plus de bassesse. Les exclamations par leur rage tiennent ces chimères en quarantaine. Saine et sauve, mon animosité pour les choses s'accroche à moi comme une béquille épouserait l'estropié. Disparais! Je sens au bout de toi la tristesse qui m'accoutume à ta vitalité addictive. Sans toi, le vide sera enfin. Disparais! Mais tu n'écoutes que les sanglots de l'être. Tu me nourris encore comme tu m'as nourri quand j'étais seul, prisonnier du monde, libre en moi, avec toi, au bord des lames ressassées par les larmes. Oublie-moi! Le choc est craquelant. Sous moi l'horizon d'asphalte se prolonge en tentacules immensément neutres. C'est le sol qui attend mon fracas, rien que le sol. Réceptacle à chair tassée, bouilloire à moignons et sel canin. La rue sera mon tombeau. On roulera sur moi des pneus crissants et lustrés avant qu'à l'aide de brosses, des hommes fluorescents, tous scintillants d'alarme, viennent gommer mon legs ensanglanté. Ça émane jusqu'ici des vapeurs d'amourette, comme un relent acide de fractures chagrinées. Tendrement, la ville m'enrobe par fines couches de souvenirs éclectiques. Les prétendants au rappel se bousculent une place dans mes songes écorchés. La femme, le regard, les volutes sont mes premiers mots de nouveau mort-nés. SMS, SOS,
sémaphore mélancolique façonne cette fresque de VOD. T'as étreint mes songes comme une orange, bleuie, acide mais pulpeuse, comme une fraîche calcination fendant mes yeux obscurcis de lassitude. C'est que souvent, dans la foule emmêlée, mon reflet perd sa trame nuancée et laisse place à une froide statue striée d'angoisse. Grâce à toi, je vais mieux. Je me souviens plus les jours, les nombres, le temps, tout cela passe à terme d'émotion par les veines électriques de ma chute inexorable. Une reçoit lointaine, l'émanation d'une rencontre sur les eaux agitées par cœur, avec ses yeux fluets pour phare embrasés, lesquels ils ne regardaient rien autour d'eux. La fête bat ses embryons humides, les muscles tordent l'espace avide. Voilà des murs de mots et des gestes pour nous protéger du sentiment d'amour, prévenir les morsures d'abandon. Les scarifiés y pleuvent des éclats de rire que tous veulent l'imago. Mais dans un petit coin, l'œil se plisse puis implose en atomes éventrés de nuées porno. Crac, bram, la nuit vient couvrir les êtres soufflés, les bêtes seules et sans maître, tous les exilés du bonheur, les corps nus barbouillés, le solitaire ébloui sur son canapé d'infortune. Tous pleurent dans l'obscurité décadente, à s'arracher les dents d'Alalie naïve. Aube, nouvel espoir, viens de tes lueurs combler nos plaies éthérées. À ces alarmes, l'affable soleil se lève vers leurs funestes souvenirs et répand l'amnésie divine de son étreinte irradiante. Où était-ce? Dans ma tête, un gribouillis dissolu. Maintenant les espaces descendent par mes orifices envenimés. Astres et sentinelles tournoient contre mon visage, et les immeubles m'enferment dans leur probité muette. J'entends, détaché, les mâchoires béantes d'une foule pendue à mon sort, qu'ils ziotent par millions l'oraison des destins, la leur pour sûr, celle de mon corps écrasé menu. À pieds joints dans leurs rétines pixels, ces caméras à vue mnésique, portées de graisse aveugle et sans voix. Que disait l'épître à moi-même? J'ai une raison valable pour arriver de nulle part. Non, moins proche, disait-elle, plus méphitique. Sur un mirage crépusculaire, bulle de lumière te protège des obscurités grégaires. Contre-forme suinte le sang puant des cadavres, jaune, bleu, rouge et rayons verts. Par-dessus le tumulte artificiel des éruptions mécaniques, flottait le silence, mon silence. La seule musique que l'homme se refuse à entendre tant elle vibre, le cosmos détenu sous sa chair périssable. Si l'on cherche de trop près le vide qui l'orchestre, c'est une infinité de cordes brisées et d'échos détruits qui vient et nous inonde depuis l'amont diffus. L'absence habitée, elle fait trembler les artères puis péter les fibres, on en meurt, on en perd le fil, et comme moi on se projette au néant. Tumulte et petits râles, l'espace amollit nos émois qui s'étiolent longuement par un suicide salvateur. L'ange, c'est moi maintenant. Le temps d'une bourrasque silencieuse, j'incarne la chute de l'être, mon point propre et final. C'est un peu là, vous savez, comme à la fin du jour, quand il est temps de faire dodo et qu'il vient à l'esprit une seconde, la seule qui ait réellement vécu. À moi, cet après-midi, vint un visage, la beauté cachée de millions d'autres, heureuse et insouciante. Mon regard avait frôlé son bonheur, qui, bien loin de ces traîtres mots, me soufflait dans l'oubli le reste des temps perdus. Quelle est cette seconde? La mesure du cœur jouait tout étendue. Mais l'obscurité cruelle ravive mes pensées, et la nuit comme un abîme envoûtant me détourne du feu de ses yeux. Alors bonne nuit la mort. Ciao dernier sommeil, désordre et confusion, tes braillements s'éventrent d'eau à ma plume, pourquoi avoir chu? Question miroitante, pur objet de chair et de merde dilapidé par le vent, qui écope mes sens à tout va. Mais ma bête, indicible présence humaine, sentant encore culbuter la verrerie étouffante du monde. Pourquoi avoir chu? Parce que bruit et bouillonnement, parce que clameur feutrée de macabre finie,
prêtez le tympan, vous les plongeurs ivres et languides, pour ce glouglou du fou tu. Arrivé au seuil d'une vive lumière, notre regard s'aveugle de certitudes glorieuses et chétives. On ressent naïvement le climax de l'existence, où, débordées d'une oisiveté visqueuse, les filles du monde s'emparent à nouveau de nous. Le cœur sous la confiance s'amollit, les neurones se dissipent et le sexe éructe. C'est que cruellement les illusions reviennent nous sucer. J'ai pleuré de voir mon être dévoré par le vide, qu'incapable d'agir, mes nerfs s'écrasaient contre les dents infectes des cyborgs cadavériques. Un seul de leurs regards, même oblique, suffit à vous consumer patiemment, dissipant vos maux tels les cendres englouties par les morts, dissous dans les boyaux frigides des espaces. L'amour s'éteint infiniment devant nos yeux secs, et la vie nous souffle son ultime injure. Rien. Moi qui vous parle, liquéfié dans l'onde, des pulsations acides se dégagent par nébuleuses, quelque chose dans l'immensité semble nous susurrer les contraires, et il me semble que ce quelque chose nous cache quelque chose, pas vous. Au juste, moi non plus. Seulement depuis ce néant houleux où j'ai pâli fané, je vois une non-chose qui s'immole en hurlant, cachée dans la blancheur malfaisante où les corps humains s'abritent, sous le tissu de mensonges des blouses blanches, des gants blancs et des préservatifs tiédasses. L'indiscret conquérant du binaire s'ébouriffe dans l'imposture divine. Je vois d'ici par là une lueur plus ou moins forte selon notre force d'être, presque jaunie, mais prête à éclater la pénombre cousue qui cerne notre immobilisme aveugle. C'est que bientôt la nuit se déchire sous des coups embrasés, des terrains battus par le feu dessinent leurs courbes contre la voûte céleste. Ils viennent nous montrer d'où ils viennent, le temps d'une gorgée brûlante de leurs verbes luisants. Peut-être, enfin désaltérés, nos orbites s'engouffrent dans la chair molle et opaque qui tapisse le chemin. Et près de nos ailes, la lueur se fera plus vive, qui brille jusqu'à l'incendie, là où les paupières s'éteignent et les âmes soupirent, là où me conduit le souffle incandescent. J'oublie à nouveau la forme des visages, l'anatomie humaine jusqu'à son orthographe. Cela n'a plus cours dans le fleuve où je baigne, vers les abysses où mes palpitations se précipitent, où l'informe préside depuis son haut trône implosé. On était si bien ensemble. Notre solitude abolie par le soir laissait l'éclat d'une foule de désirs trembler sous des vapeurs indistinctes. Endormies à mes lèvres, des rougeurs s'égouttaient en flocons chauds. C'est beau comme tu dis, comme tu ris. Ça sonne les féeries d'autrefois, la candeur des petites choses. Mûrir, se déposséder, partir au ciel, on en blablate des générations depuis les premiers-nés. Ai-je perdu la bataille avec la vie quand j'ai renoncé à frotter mon destin sur ses flancs abrupts? Quand à force d'effriter en mots stridents, mes plaies défouillent par ses aspérités, j'ai vu que cela, comme la chair, était sans issue, qu'à cette introspection dans les finalités, mes mains osseuses n'ont soutiré que du rêve, des éphémères illusions survolant la faune décrépite du monde. Voilà le fruit qui pend le long de mon corps décharné. Sa musculature hâve et diaphane n'a plus l'ardeur d'affronter l'exhalaison d'autrui. Elle abhorre leurs effluves de sourires sucrés. À peine l'usage de soi, c'est tout ce qu'il reste entre nous. Et la nécessité d'être, de cette cime rêveuse, la fin d'y souffler un vent nouveau et ésotérique. Voilà que déjà le besoin de chier me reprend. Mon sang a besoin de se lâcher sur les choses. Autant qu'ici je déploie un inlassable colombin de mots morts. Sa trace inaltérable est nourriture de la terre. La peur véritable, qui palpe en ces instants douloureux la peau tempétueuse de mes ressentiments, étale sur moi les contreparties du solitaire, les prémices frissonnantes de l'infini toisant l'arrêt brutal de se faire part. Un jour, une éternité, je ne saurai plus rien.
et la page pâlira comme la peau de mon visage. Alors que faire de cette houle qui dépose son écume émotive sur les falaises insouciantes, gardiennes de l'éternel? L'inlassable marée vomit de mon cœur, emportant des abysses les courants chauds du crépuscule, jusqu'au cou empoigné, veineux, des corbeaux évanouis. Rien, tout cela n'est rien, moins qu'une brise passant sur le champ verdâtre des aurores, le scintillement hypnotique des nappes ondulantes, à l'orée des astres et ses mécaniques géantes. Assez d'hallucinations, des milliers de trous obstruent ma vision réduite à l'inepte. Elle s'émince à s'irradier le reflet. Faut tourner vers l'infini dedans, toutes les mousses nauséeuses peuplant l'instant. Dès lors transformée, devenue à fleur de peau, les glaires se disloquent sciemment et profilent le poème, ce poème, le roman d'un vide parmi tant d'autres. S'il fallait procéder d'une quelconque façon, sous son VPN de l'âme, faudrait zioter les murs fluctuants du réseau, ces fresques candides du moderne qui drainent dans leur lit les déjections d'un sous-homme, l'envoûté du nombre, à genoux devant l'infini, la tête étouffée dans son caca et son doigt guidé par l'orchestre délirant, qui presse et s'élève, volette, bondit comme une enfant sur les déraisons de l'esprit. C'est si peu de choses, ce qui s'émancipe des bêtes qui ont grappillé la parole à main nue. Puis toutes ces niaiseries puériles servent à peine à cacher l'évidence. Tôt ou tard, il faut rentrer chez soi. Le logis qui course nos espoirs, notre vitalité, c'est un indestructible comédien, tragicomique, branleur, acarien. Comme lui, c'est dépéri assoiffé de vie, martèle à ceux qui sont, l'ineffable douleur du suicide. La danse irréelle, folle des incantations morbides. Procréez, mes enfants, disent-ils dans l'apologie des corps sculptés. Faites du profit, bave-t-il sur le maquillage du néant. La destruction des intérieurs n'a de limite que la résistance qui pourrait encore s'y terrer. Mais cela pour sûr me paraît vain, indissociable pourtant d'une sève circulaire tournoyante d'obscurité, ce cercle vertueux des artères célestes, fracasseur de silence, bourreau du un, qui est ce sang du poète, l'indélébile de l'instant. Il faut encore lutter contre le vent, le fantôme de la liberté, une bande d'inexistants qui tue mais ne se retourne jamais. Que verrait-il sinon? Une invariable chaîne de monts métalliques et enneigés, mirage parmi les vapeurs, à la queue en virgule qui toujours se cherche un point final, mais il n'y a ni point, ni finalité. Et ainsi s'enchaînent les virgules humaines qui copulent une phrase oubliable, déjà oubliée du ciel qui l'a vu naître. Puis toujours la ponctuation, assez de sirocco. Voyez plutôt cette rue encore sous les charmes d'une chaude soirée d'été. Des rires mélodieux s'échappent des trottoirs et des terrasses. On peut y voir des corps s'enlacer autour de liquides capiteux. C'est la vie des polices et des formes rebondies. Nos boyaux cherchent et s'étendent pour la caresser du bout des lèvres, pour espérer sentir la joie nous combler l'ennui, puis peut-être, courageusement, comprendre le sens du mot bonheur. On étouffe. Soudainement, l'air refuse de s'engouffrer dans nos cœurs tièdes. Les Judas ouverts sur l'étage offrent en spirale des visages tirés d'usure dépressive. Là-haut se traînent les vieilles savates du quartier, sourdes et pourtant toujours à se plaindre du bruit, ce célèbre boucan qu'aimait la jeunesse avec entrain et candeur. Certains l'appellent l'existence, d'autres l'invective en bêtise. Puis moi, scellé à ma perte d'épave croulante, je ne vois que des formes inaccessibles, séparées de plusieurs vies par leur dessein tempéré. Ces êtres célébrant l'existence pour le beau et l'horrible dansent sur mes restes une musique à jamais méconnue. Leur chevelure incendiée étrille les espaces comme tant de flammes frappent la pénombre. Soumis pour un temps, les atomes se flinguent sur la scène fantasque, pendant que les écluses du monde volent et débordent d'éclats verdoyants. En fleurs,
Leur bouche s'expose la couleur, et des oiseaux d'azur viennent y pondre de rares œufs attendris. Voilà les spectres, la chaleur des tons cotonneux. Puis moi, encore moi, sur le toit précipité, à peu de choses près, mon regard aurait croisé le leur. Mais les prises m'esquivent par une étreinte, la folie qui incarne toutes les parcelles du monde. À tous les étages, toutes les inconsciences, l'humain rampe dans sa souffrance déraisonnée. Les décombres maintenus sous baume, liés à cette stimulation de noyade, où l'ordre patauge dans l'illusion malhonnête et perfide, furent toujours protégés derrière leur blancheur factice. Avec ces lignes à la symétrie principe, découpeuses de corps et des battements du cœur, le transhumain transforme l'essence en détritus désincarnés. Je n'ai plus une place en moi qui n'ait pas été marquée à l'acide par les chimères bipèdes. Ombre d'alors, j'ai fui dans le vide où je suis né, avec le désespoir d'y découvrir les prémices du rien. La chute me délire, les jeux m'assaillent, et ces écarts nous éloignent de la fresque. Sur la scène inondée de faisceaux, une oracle folle s'apprêtait à chanter. À la surprise générale d'une foule pourtant pas très chancelante, le crépitement des planches prit la parole en personne. Figée, haletante, l'oracle perdit connaissance et chuta dans son corps qui sut rester inébranlable. Sous ses semelles usées, le théâtre d'une seule voix calcinait ses désespoirs. La transcendance avait fait choir son masque comique pour ne laisser en pâture qu'un être prisonnier de chair. Les fauves huaient et scandaient à l'imposture. Imprécation sur imprécation, aucun parmi la foule n'avait vu les filaments tissés qui s'épanchaient en fibres incolores. Depuis le centre des centres, la folle détenue pleurait ses cordées filandreuses. Peut-être ce truc est-il un délire, peut-être parce qu'il contient un peu de non-être. Cela se donne entièrement, à l'image d'un sourire amical ou d'une tendresse platonique. Ces mots veulent prendre la main glacée du lecteur pour la fondre en larmes virevoltantes. Laissez-le, laissez-moi, moi, encore moi, là-haut, partout, ce sera mieux qu'à même le monde. Laissez tomber l'ouvrage et buvons un coup, pour passer à la suite, puisque maintenant est déjà terminé. Mais quelle suite? Tout a été dit par les étoiles. Énoncer la sève bulbeuse et sa bise qui balaye les algues, puis se brise contre le récif. C'est reconnaître qu'à part hurler le silence qui m'enivre à crever, je ne suis rien. Ça se fait, les gars! Allez-y crever, dégommez-vous cordialement! C'est dans ce genre d'impression chaleureuse que mon sang a tourné vers le néant. L'énormité me remonte par éclats effilants, à la force du cœur, contre la vie qui chute et m'entraîne, je me remords les ultimes secondes. Sur la pente amère, les caresses du remords m'enveloppaient nu. J'avais dans le cœur un siphon hurlant, d'où chaque étincelle du passé venait se noyer à torrents et arracher sous mes yeux des larmes rouges et puantes. Une vie morte au présent revenait d'entre les espoirs pour m'émousser sur la rive. Le dénivelé fictif tranchait l'intérieur calme et rassurant des routines. Sous l'impact, mes choses tombaient l'une après l'autre au pied du monde. En trêve avec la vie, tacitement, mes forces désertaient l'existence. Sain et sauf, pourtant vain et risible, quelques rêves s'immolaient à en perdre haleine, jusqu'au dernier souffle, ces quelques mots. Que devient le récit quand même le marque-page disparaît sous l'ombre des années? L'envie de vivre se dissipe lentement, dissoute comme le sucre dans l'eau. À rien, mon ami. La mer m'entraîne en traître, tel un sac à déchets tout crevé, dégoulineur d'un jus morbide, vers la fosse de l'oubli. Jeté à bras-le-corps dans l'espace irréel, limité des consciences. J'abdique l'existence. À cœur ouvert, je contemple une dernière fois l'indicible temps d'envergure,
où l'infini suggérait pour moi des prouesses d'amour céleste. Et j'assume mon ultime remords, ma lâcheté qui ne laissera qu'un peu d'oubli. Pour les haras de plate-burne éphémères, je vous hais de mon sang. Ce qui est caprice pour le monde, j'ai décidé de l'appeler volonté. Le jeu des hommes, je n'y jouerai pas une seule manche dont les règles ne sont pas miennes, au contraire et jusqu'au bout du vide. Qui ose décrier ça tristement? Encore des vivants pour de faux. La vie de ça reste l'affaire des trop-pleins de rien. Oublions. J'ai jamais autant vécu que depuis mon suicide. C'est vrai, il n'est pas à son terme. Mais déjà je sens comme un grand mieux. L'égarement, si je pouvais décrire, ça saigne la certitude de coller au vent, qu'une haleine légèrement rugueuse vous porte dans son champ étiré, qu'une trame liquide élance un appel d'air souffleur d'illusions. Désarçonné et vidé, je retiens quelques attaches pathétiques, les oublis savoureux, exquis de douleur d'une mémoire qui commence à périr avant l'éclate. J'écoute les souvenirs qui s'en vont et me laissent l'étrange intuition d'un tas de synapses. Une vie échafaudée sur une boucle stérile d'expériences virtuelles. Mémoire! Mère porteuse qui domine son hôte en geôlier sadique. Mes os crissettent endoloris, palpités au premier frôlement d'asphalte. Mon écrabouillage imminent se mute en caresse bétonnée. La peau qui flirte avec la roche, ça égratine les instants, le peu d'espoir, les sandwichs d'émoi. Ça y est, un fracas sourd fulmine dans les interstices citadins, emportant dans son flot bouilli un rouleau de barbaque hideuse, rompu dans l'onirique. Je fus une illusion, oui, et j'entends le mensonge qui m'enterre, et glousse à s'en péter le buste. Je le savais, ma conscience jouait avec mes nerfs. C'était tout dans ma tête, rien n'était arrivé, croyant aveugle, imposteur du tombeau. Peut-être tout cela fut déjà passé. En orbite égaré, loin, l'insaisissable décès d'un mort déçu par chute décevante. Le lâche est pris de lâcher prise. Maintenant rideau, silence et oubli.